Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni eite a ding a lungdam huai mahmah hi. Hih lai mun santak ah Simon Khual tawh kimu thei manin ah nakpi tak lungdam hang. Amah pen tunung May kha 20 ni in ah SDA ci-in ah Seven Day pawlpi panin ah Lukas pawlpi sung lut hi-in ah, tuni in ah hih Kaptel khua kimu thei man lungdam hang. Tu-in ah amah tawh holimna khat nei ni. Le Simon Khual, nang le nang nong kimaisak thei dia? Maisak thei mah ni. Kei ka pianna khua pen Lunmual pan hi. Ka khanna zong Lunmual khua pan hi. Ka min pen Zam Khan Khual hi. Kei min phuah a no in ah Simon, mi siangtho min in Khual pasak in, ka beh min Tang Khual pasak in, Simon Khual Tang Khual ci. A tomno in ka phuak hi. Lungdam hi. Tua leh nang Seven Day pawlpi sungah na om sung kum bangzah hong pha hia le, na neu pan nang in a pian kum tawh ka khit teh pawlpi sungah na om zia? Ka neu panin ka nu le ka pa biakna, ka pi le ka pu biakna in Tuiphum pawlpi ah khang in, khangto in ah, tua pan 1983 panin Seven Day Adventist pawlpi ah ki-ap in, upna Fundamental Belief 27, 28 ci-in tua bulphuh, tua len, tua tawh ki-uk in tua i lim, kha lim nuai-ah kalsuan in tuni tuma sa, tunung May kha 20 ni Sunday ni, 2019 ni-in RC pawlpi ah a ki-ap. Tua leh hih Seven Day pawlpi sungah na om lai, tentan kahna khawng ahi zong, Pasian thusinna khawng ahi zong, na upnate tawm khawng nong gen thei dia? Upna gen ding pen tam mahmah in, Mangmuhna sung sinna nei in ah, Mangmuhna sung panin zong hong letmat pahtawina Seven Day sung pan ngai. Tuate pawldang, pawldang Protestant ci-in ah, pawldang panin ah, Pasian thusinna nei kawikawi in ah, diploma ngah in, BTh zong ngah in, ngah in na om ing. Hih Seven Day pawlpi sung pan diploma ngah maw? BTh zong ngah mate. Tua leh hih Catholic pawlpi sungah nong lut theihna, na upnate le tawm pan gen ding le. Catholic pawlpi sung ka upna, ka upna pen JEI, Joseph Education Institute pan ka sinna pan zong ka upna hong khang in, pawldang pan a ka sinna pan zong gensiat in, phatna lam hi lo, gensiatna lam tamzaw, tamzaw in, tua sung panin ah Seven Day pawlpi pan bang in laibu lian, laibu lian tak khat, The Great Controversy ci, kidona lianpi in, tua ka sin ciang tua sungah pen RC sungah ka sin bang hi lo in, tua lai pen a cik in ah a zaizaw in genna tampi tak om in, tua siksan in ah tua ka muh ciangin ah Seven Day RC pawlpi sung panin ah sin nopna hi bangah, pawldangte hi bangah thu gen in, RC sungah bangci upna hiam ci-in ah sinto kanto in ka om ciang, mi gensiatna tawh na kilamdang in ah, in RC upna lut, RC upna sungah lut in, kan behbeh to dingin ah hanciam ing. Tua hi leh hih Seven Day pawlpi sungah na om lai ta le pawl dangah na om lai sungah RC pawlpi a kingelhsiatna le RC pawlpi a thu na kan taktak ciang a kibang lo maw? Kibang lo. Ya, a dikah bang khawng hi a bulpi na bang khawng a kibang lo mah hia le? Mazih bia hi. I milim mai-ah kun hi cih lamin gen ciangin a tua pawl dang sung panin a um hi. Ahi zongin amau sung a ka om ciangin a bia hi lo in zahtakna pia ci-in ah, tuni mahmah in zaw a zahtak dante uh, in a om dante uh ka en ciangin ah, RC sungah ka om dan pawl dang tawh na kibang lo in nekkhawm, nekna hi hong a tuamtuam pawl dang tawh na kibang lo in, ka lungkim peuhmah in ah ahih dan uh pen tanglai siampite i nasep dan ka muh ngei loh hangin ah Lai Siangtho a ka sim dan in ah hih bangmah hi inteh ci-in kilamdang, pawl dang tawh bel kilamdang in tong le lam ci mai ni, tong le lam bangin ah mu, a kilamdanna mu hi. Tua hi leh hih RC pawlpi sungah na up theih nadingin ah laibu bang laibu teng khawng sim na hia le? A ciante cin bu sagih in keima sum mah tawh 1993 kum in ah bu khat lei in ah Upna Laigil a cih tua zong sim in ah tua kop, tua ka et ciangin ah a dang tawh kibang vet lo in ah ka lungsim hong kai. Tua ciang Joseph Education ah ka kah panin telna le theihcianna le kipna in nei in ah RC sungah ki-ap hi. Nakpi tak lungdam mahmah hi. Tua hi leh tu-in ah hih online pan a a za ngai u le naute zongin ah mimal khat kim ciat tawh vaikhak nopna nei a, amaute a ding thu oi thu ba vaikhak nop om leh ngen dih ve le. RVA thungaite tungah kong zaksak nop in ah, kong gen nop in ah, RC panin ah Protestant langpang pawl ci-in ah RC lo peuhmah a langpang ki hi mai. A langpang ki hi mai manin ah hih pen langpanna pen thei lopi in ah i sia khat le nih in hong gen ciangin ah i vekpi in ki-um in ah hih i langpanna pen hi lo hi. Tua ahih manin ah RC tang deihtak kan ding a, ei pau in zong tun Lai Siangtho lui a zom om ahih manin kan bei in, Upna Laigilte kan bei in, RC sungah i ki-ap theih nadingin ah tua a kan in ah tua tel leng ah RC sungah ki-om thei ding a, tua RC sungah om leng ah Topa i khut le siadawte i khut lim nuai-ah ki-ap leng ah keimah bangin ah lungnop suahtakna kingah ding hi cih ka upna om hi. Lungdam mahmah hi leh, tua leh tuni hih bangin ah nang i upnate nong pulak theih manin ah nakpi tak lungdam hang hi leh. Nei leh lungdam mahmah hi.